Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a joy at tagapanggasinan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Mrs. ko Miriam Tamang, anak ko ada Dave, AJ, Inong, Bimbo Jr. from Bimbo Tamang ti Barangay Malamag East, Tumawini, Isabela. Shout out kada na Via Lay Seria, Jazelyn K, Jasmine Rivera, kan Homer Alamo. Makablaawan ni Romilin Murao ti Abu Dhabi, kastamat ni ikit ko ani Rhea ti Saudi Arabia. Buduan family dita Lantap, Bagabag, Nueva Ecija from Sylvester Buduan, Tibacoor, Cavite. Lamberto Pasion Jr., Leslie May Pasion Andres, apo komi ani Anaya Faith Canoli Andes Jr. ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Makablaawan pa'y dakagawad Ninoy Ayong Jr. Paot, Michael Langugag, Boyong Paot, Pedro Abay, Sixto Ayong, Inga Paot, Shelton Langag, Jonath Maggungoy, Marlon Waknang, kastamot ni Ian Ayong, Kobe Paot, Puur Lukya, dita Laknog, Sentro, Tabok City, Kalinga Province, from Elena Dangani, ti Tabok City. Mendegorin family, especially ni Amado Mendegorin, Ana Florcan, Risi, Tabukol, ti Cyprus. Anak ko ada May, Sheila, Leslie, apukok ada Audrey, Pate, Gwyneth,
Aaron kan lakay ko ani Hildo Sugitan ti San Juan, Quezon, Isabela. From Juliet Sugitan. Belated happy 10 years anniversary kan lakay ko Jariel Marcos. Kan anak ko ada Samantha kan Stanley di Tabitag Pequeño, Baggao, Cagayan. Kan belated happy birthday kan ni Leia Case Balganyon from Sheng Dancel ti Hong Kong. Happy 18th birthday met kan ni Shane Lerica Gumalawi from Wilma Baroga. Friends ko ada Vilma de Vera, Lorna De Leon, Girly Tumaliwan from Nida Nieveras ti Hong Kong. Manang Nida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Alma, Jeline, Dita Pindangan, Second, Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro. Makablaawan pa the Jenny Lynn, Kimberly, Lady Len Matusalem, Janric Prince Kian, kan Princess Athena de la Cruz, kan lakay ko ani Gani Matusalem, di Sitio Corpus, Barukbuk, Isabela from Nelia Limon. Reynaldo Jose, kan happy birthday kan ni anak ko ani Jo Marie Jose from Josephine Jose ti Asingan, Pangasinan. Makablaawan pa ti Bolosan kan Leda family ti Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Joy. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo a surat ko. May saakmat a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Nakitak ti channel yo idi adak iji Malaysia. Kat isumutan ti nagserserbi aliw-liwak, bayat ti panagtrabaho iji balasiw taaw. May saak ngamin asigod nga OFW manang. Ilingad naklangan itinagan a Joy, tubo ak ti Pangasinan. May saak asigod a domestic helper iji Malaysia. Siyak idi ti breadwinner ti pamilyami. Nasapa pimusay ti inak, iso asya kon tinang tultulong kan ni tatang, tapno makaadal kan makaturpos ti kabsat ko. Naunday mo ta panawan ti kaadak idi ije Malaysia. Ayat ko laeng ama ipaay ti amin akasapulan ti pamilyak. Sapay ko mamanang tamapili mo't ama idrama to'y padas ko. Tapno nasayod ti amin, rugyak ti agsalaysay, idi addaak pay laeng ije balasiw taaw. Ni, apay nga da ka pa lang dito balay da mo. Sana ya day off mo ita. Awan matamo ka pa panak. Agtrabaho aklaangan. Iso pa'y jay mainayon iti sweldo. Ay sos, napalalo mo ta kinagagat daytan, Joy. Rumbang kumaman kamot agpalai lang Apay si ka? Ag day off ka? Kunak na da napatagapapanan nyo ka ni amo. Kabagilan naman ta agmaneho. Iso ka nulatan. Tinasaya at sumurot ka langan kanya kaji parke. Ayun ta sarakan dagiti kagayam tayo jay. Si kalatan, sayang da ito nga aldaw. Ado nga minti kasapulan ni ading ko ita, tadandanin graduation na. Amom, biliba ka talaga kan ka, Joy. Manipod nagkadwata dito'y balay dagiti amo ta. Awan pa iti aldaw adi mo na panunot ti pamilyam nga dayjay Pilipinas. Siyak lamin tinamnamaan da tatang ko. Ngamnas ka nga ipaayam mo ti oras ta bagim. Sana puro trabaho. Sir. Ag-sermon ka man ako nakon. Mala, mapankakit din. Saan ka sumurot itakin ka? Okay. No day tatik ko nam, ma'am. Hello, tatang. Hello, ana. Naipagtay mawag ka mo na. Tay di mawag ak idirabi Awan kayo mo't ditabalay. Ada ka no na pananyo ko na ni ading ko.
Apay arabiin kat komporme pay lati papapanan nyo, tatang. Napanak lang nagpasya rin di ayan dalusing, anak ko. Di bagbagan ni ading kong ar-armon nyo kano. Apay tatang, ada ka di pa'y plano yung mga asawa kat lakay kayo lang aruden. Sa kanila ang matati at da inay di pagtaengan anak ko. Total palumot ni Luseng. Kat anya ti plano yung aya. Kaya't may kumangaroden dagtinagan ni Luseng. Sungay pakadakkan ka, ayawit ko idan nga gina dito'y balay. Sigurado kayo iti dayta tatang? Adamat ni ading ko dita. Apay akaya tiyo pala ang tiadaman ng responsibilidad na. Maawatan na kuma, anak ko. Anya ti ko na ni ading ko ngay. Di manukot mo ata na bayagan nga amuna ni Luseng. Awan mo't di parikot ka na kwada doa. Sa bagay, jakmat maipaay ti pagragsakan nyo. Iso ada kayo nga ti masurot. Anyaman ti agbalin a desisyon nyo, tatang. Oh, Joy, apay nga da ka pala di tiruar. Unak no naturog kan tarabin. Jak nga rod makaturog, Rick. Apay aya, ada ka di manin parikot DJ Pilipinas? San mo't kit di ako naparikot? Ay, jak maawatan ni tatang. Apay, agan ano ni tatang mo? Nagsarita kami itay ti telepono. Kat impakada na ano mabalin, iyawid na kanunda na nalusin kan ti anak na idibalay mi. Mga sawa manan ni tatang mo? Wan nga rod, laklakayan lang rodon. Sa bagay, amom dagiti nataenganin, agbirok da iti kadkadwa da iti panaglakay da, una iti panagbakit da. Nalabit akasta ni tatang mo, Joy. Wan angam adaman ng responsibilidad na. Sapay ada anak ni Nana Lusing. Siyak pa nan ati mga ibakla iti dayta responsibilidad. Tasaan mo't una yan nagtrab-trabaho ni tatang ko. Ay ka talaga kasta, ngam aw-awatam latan ni tatang mo. Ngam sapay lakuma, ta saan manin anadagsan a responsibilidad, ipabaklay kan ka ni tatang mo. Gusto am kanimot lang dito ayan may Luseng. Ay, nakapinpintas tupay. Saan akas ije baryo me? Dito hindi pag naidan nyo ita anak mo. Kadwata dito ni Anghen. Di burida ka, tadakat nga ron ejay Malaysia ni Joy nga inauna. Saan nga taan nakababain ka dagiti anak mo? Dito'y kami nga agyan iti anak ko. Ang mga noad na maibagada. Naibagakmutan ka dakwada, ti maipapan ka na ta. So adi kagdanag. Ibilang mo ti bagay mamay katwa nga inada. Kahit siya, ibilang kamutan ti anak mo kas pudpudno nga anak ko. Agiam anak, sapay kumata, makatunusan dakto dagiti anak mo. Apay kiti nasaan kat nakasingsingpot ka, Luseng. Malasaanan aday tati pagparikutam. Uray po utam. Agbalin na nasaya at tilindangan tayo kas maysa a pamilya.
nakon iti damo apasat ti surat ko manang, siyak ti tumultulong ka ni tatang ko kadagiti paggastusan iji balay, nang runa ti panagadal ti kabsat ko. Saan nga minuna yan ang makatrabaho ni tatang? Dandani mo tan agturpos ti kabsat ko iti panagadal na, idiing kabbalay ni tatang ti karelasyon na. Iso ni Nana Lusing. At damay sa nga anak ni Nana Lusing nga iso ti ingkamang na kada kami. Diyak matan nagkadkad iti arig na panangasawa manan ti amak manang, gaputa pinanunot ko, at damanan kadkadwana iti panaglakay na. Hello, tatang. Imawagak ta damagak no naala yun ta impatulod ko a pagbayad ni ading ko iji pagadalan da. Awan, anak ko, naalamin. Agyaman na ka, Joey. Kunduan ka ayam, pagpakumustaan na ka ni Antim Alusay. Okay, yakmat dito'y tatang. Kat na kayo ngay? Kumusta kayo mat dita? Nasaya at mo't anak ko. Agkatunusan mo't ti Adim kundi anak na Antim Alusay. Kaya't nakangarudan ang makita iti personal. Mapasamak to day tatang. Agkikita kami to inton makaawid akon. Apay, anak ko, di ka makaaway, di graduation natin mo. Makitan to tatang. Diyak pa'y maibagay ta. Talagang amin nga agdob-doble kayo dak para iti umadanin a graduation ni ading ko. Di ka unag pampano, anak ko. Tama ka pa nakas day ti salon at mo. Okay, yaklaang tatang. Kan awan problema kadagiti amok, ta nasisingpot da. Dita ka di pa kadanagan. Malang araw tayo magakto di Adim nga awagan na kantumad. Ano kami tararamitin tayo pagkadala at dandan ikat nga rodan ti graduation ta. Naala nga rodan tatang. Da kayo pala ang timakaamo dita. Bye! Naimbagman ta graduar gaya man ni Angel. Huwag nga raud. Ingkarkarigatan ni Manang na adyoy pinagadal tapno nasaya at to kanumad ti masakbayan na. Talaga nasingpot-mot ni Joy anya. Ay talaga Talaga nagabrow tapno mapagadal na ti kabsat nakin makaipatulod iti para gastos dito'y balay. Daitarod ti pagbainak, tanainayon kami pa iti anak ko. Imbes adwa kayo kumalaang asup-suportaran na. Di kakadagdaan na agloseng. Nasingpot ni Joey. Kaya't nangaron nga da kayo tada kanon mga sikaso kada kami iti adin na. Nasaya at garod no kasta. Kat namdamaan nyo nga aramidap mati pagrabangak kas may kadwa nga inada. Kumusta ngayon mo't ni tatang mo? Kastamot ang timay kadwa nga inayo. Nasaya at damot ka no ko na ni ading ko. Nasingpat ka no ni Auntie Lusing. Kan as-asikaso na iti husto ni tatang ko. At least, ada nagsayatan ti panakidin nanan iti bali may kadwan nga inayo. Wan nga rod. Narigat mo ti sasaado ni tatang. Tanasapa api mo say day dinanang. Nabayag apanawon ang nagmaymaysa. Iso nga idi baga na nga da kadanana. Diya ko nagkadkad. Naragsaklakit ti tamo? Di umdas mo tanday tapakaragsakam. Pudnot ako nam. Iso nga imayak ditoy. Tapno oray kaskasano. Sumaya at matibiyag da iji Pilipinas.
Di talagang agtari na agkalatan dito eh. Diyak pa'y amo. Amo mo't. At ipanagturpos laangan ni ading ko ti ururayag. Sa akto ag desisyon na agawid akon, wano agpatuloyak pa'y laang. Kat panonotom nga rod na imbag Joy. At damot lakin ka ti amin a desisyon. Tatang mo't na siya mauawag. Hello, Tatang. Nakaawag kayo, mat? Unman, anak ko, dada ko manapatag nga ibagakon ka. Anya ka diday, Tatang. Pasensya ka na, anak. Kitawag ko matulungan mo't nga kolehiyo di anak ni Antim Aluseng. Asimot no saan na makapagtuloy nga gadal. Ha? Apay, Tatang? Saan na nakabalan ni Antim Aluseng ang pagadalan? Sapay nakasarsaririt nga ubeng. Kasta ka di, Tatang? Well, anak ko. Total, agradwar mo di aday. Dawan ton ti pagadalam. Isuplat mo ton ajay anak na Antim Aluseng anak ko no mabalay. Kita agto no, anya ti maramidak, Tatang. Ngamjak agkarkari. Amok at tulungam tumot lang anak ko. Isukay kabalaan, agyamyaman kami ni Antim Aluseng. Nasapa pa'y unay tapno agyaman kayo, Tatang. Imbagak matan. Kitaak no anya ti maaramida. Naimot man ang Emmy, ngamkas lanalpay ti abagak, iti imbaga idi ni tatang ko. Kunak ngamin no makapag-relaksak matan nga uray kaskasano, taagradwaran ni Anghel akabsat ko. Ngam addaman gaya man kayat nga ipabaklay kanyak ni tatang ko a responsibilidad. Plano kamin ti agforguden dita Pilipinas, kalpasan ti graduation ni ading ko manang. Urayak laangan na makasapol iti pagtrabahuan na, kat agawid akmutan dita Pilipinas, tamangibangon aklaangan iti basit a negosyo. Ngam kasla matagaptan ti panggap ko, gapo iti kid-kid dawan kanyak ti ama. Kaya't masawan. Sikat imang paadal iti anak ti siyuman mo. Kasta nga ron tinyawag kanyak ni tatang. Nagpakpakaasi at tulungak kano di anak ni Auntie Lusing tapno makapagtuloy iti kolehiyo. Ay, unay matan. Total, awan to kano matan ti pagadalat. Taagturpos matan ni adik ko. Kasano ka nga rod matan, Joy? Agnanayon latan nga grigrigat kang agtrab-trabaho dito yung Malaysia para kadakwada? Kan may saan mo nga obligasyon ta anak ti kadenden na ti amam? Diyak mo na niya ti aramidak. Diyak matan nakasao idinagsarita kami. Tadyak kaya't agumura kanyak ni tatang. O di ibagam ti planom. Nabayag kan ditoy. Di ka kadipay nabannog, Joy? Nabanbanugak matan. Isungarod kayat ko matan ti agawid. Kayat ko matan a makadan na ti pamilya a pinanawak iti naunday a panawan. O di kasta ti ibagam ko ni tatang mo. Panawan mo tentap no panunutam mat ti bagim, Joy.
Inawagam ka din ni Joy. Wala, imbaga ako natulungan na matnife nga anak mo nga kulayaw. Kahit anya nga'y ti kunana. Kuna nakitaan na noon na timaramidan na. Gamam mo nga manugot na dyan, tawan mo ti pagadalan na inton makapalpasan iti kuleyo ti adi na. Manuntumatlaangan nga iti ipauit na para gastos dito balay. Kano makatrabaho ni Anghel, makatulong tumatan. Isapay ko mga road ta umanugot. Kailala kami no saan ang makapagtuloy ni Fe. Tada sariri, kan adamot ambisyon na. Ikagdanag. Ang nukas-kasanaw, anya nga iti kurso akayat nga alaan ni Pe iti kuleyaw. Kaya't nangarod tinarseng. Arapaap na nga mindaitan, uray idi ubing pay. Mala, ibagamdasan nga agdanag tatulungan ni Joy. Matungpal to tarapap na nga agbalin anars. Itapay laeng, kasta unay aragsakon. Kat agyaman ak unay kan ni Joy. Hello, Tatang. Hello, anak ko. Naimbag tayo mawag ka. Imbag ka nga min di atim nga awagan ka kanaw. Apay ka no, Tatang? Una, tadamdamagan na no makaawit ka itong graduation na. Kaya't di atim nga dakan to kanaw. Daitarod ti ibagak, iso nga inawagan kayo, Tatang. Kahit anya nga'y anak ko, makaawit ka kaday. Uwan, Tatang. Nagpakada akon iti amok nga agawidak. Nasaya at nukas ta, Joy. Ngam sa anak to nga agsubli, Tatang. Kaya't kunti agtali na di ta Pilipinas. Anya, saan ka nga agsubli dita abroad? Na, kasanungan na ita? Apay, Tatang, ada ka di problema? Kasanon nga iti pa nag-aadal sa anak ni Antim Alusay. Saan aya si katimang paadal kan kuha na iti kuleyo tamalpas tumot ng di adem? Tatang, mabalin ko latamot ti tumulong, uray ada akton di ta Pilipinas. Ay, marigatan ka anak ko. Sigurado day ka. Sana kas itanda ka dito abroad. Iso di ka pa'y agaw-awit dito. Agsubli kan tupay kat paglepas ang pa'y ni Fe. Iti kuleyaw. Tatang, iso ang nagabrodak para ka ni Anghel. Kaya't ko apagturpusan. Iso nga itatagradwaran, kaya't kumutan ti agawid. Nabayaga kundi ti Malaysia, Tatang. Kahit anya kay taramidong kumatitaw. Mangibangon na kitibasit ang negosyok, Tatang. Tapno ang dalat tamot pagsapulak. Ay, saus, kasano na itan? Sapay na ibagakon kan ni Lusay nga si katimang paadal iti anak na. Tumulong ak, Tatang. Ngam saan kumamutan asyak amin. Saan ako nga umububing, Tatang. Panawon mo tantap no panunutot mo tibagi. Ara, anya nga iti maaramid ko, no day tati panganting mo. Sapay ko matamaawatan ak, Tatang. Tumulong ak. Ngam saan asyak ti mangibaklay iti amin agastos iti panagkulehyo na. Anya nga Joy, nakasarita mo ni tatang mo. Wenrik, nagdagsan ti riknak. Amo kagimura ni Tatang, idi papilit kong agforguda kon iji Pilipinas. Gusto lang tinaramid mo. Narigat mo't nga, anamungam latan ti kaya't na mapasamak ah. Rick, Saan mo't katadakas ta agkad-kad sag paminsan?
Saan nalakatibiyag tayo dito abroad? Dara kanling at tipuunan tayo dito tapno may paay tayo lang ti kasapulan ti pamilya tayo di Pilipinas. Italaan ngamin ang nagkadkadak iti ibagbaga ni tatang. Panawanan tapno aramidom dayta. Total, naitad mo mutan ti amin para kadakwada pamilyam. No panunutan na naimbag, saan mo nga obligasyon ta anak ti kadenden na ni tatang mo? At amot siguro maaramid da sa bali apamuspusan. Asaan na si kalaang tinamnamaan da. Sapay ko mga rod maamiris mo't ni tatang dayta. Win ka di ka agdanag. Amo ka natulnog ka nga anak, Joy. Kat napanagnakan ni tatang mo daytan. Isong awan mo tin ti makunanakan ka. Anyaman ti reaksyon na iti panagawid mo to, aw-awatom latan. Tamamatiak, agsubling tumot lang iti sigot ti amin. Agyaman na, Rick. Talagang amin nga dabutan ko iti panagkadkad ko kani tatang. Agyaman talinaw lawagam ti panunot ko. Mas asyanak ngaminan kan ka. Nakitak no kasano ti rigat mo ditoy tapno mapagturpos mo lang ti kabsat mo. Kan masustento am ti pamilyam. Naaramid mong ti rabdrabbangam. Isa arumbang lang a panunutam matan ti may papan iti bagim, Joy. Nagawid ak nga rod, idinadanon ti graduation ti kabsat ko manang Emmy. Katkas iti nagbalin a desisyon ko, saan akon a nagsublipay ta nagpakada akmatan kadagiti amo. Nangibangon ak iti basit a negosyo, nga isu ita ti pangalalaak iti pagbibiyag mi, kan makatultulong matan ti kabsat ko, ta damat ta napintas a panggadan na. May papanmat iti anak ni Auntie Lusing nga agad-adal, tumultulong aklatamot manang, taadamat nagdisnudo akabsat ni Auntie Lusing amang paadal iti anak na. Si Maya at matan ti panakilangan ni tatang kanya, saan akas ididamo asimang petak dito Pilipinas, amadlaw nga ada sakit tinakam na kanya. Naawatan mo't ni Auntie Lusing ti benag kumanang, isong awan matan ti parikot iti nagbaetan mi. Nasaya at tilinangan mi manang takasla kami moten may sa pamilya. Daytoy tipadas ko manang kat agyaman ak unay kada kayo. Toy pagayam mo, Joy. Pagayam ko a Joy, amok asaan laeng asika tinakapasar, itikas itinapasamakkan ka. Taado kayo nga OFW ang nagsaksakripisyo, para iti pamilyayo nga agpapan ita. Bilipak kan kapagayam ko, tain sakripisyom ti bagim, tapno maipaay mo ti kasapulan ti pamilyam. Kat naawatam anyaman ti sitwasyon anadanon mo, iti panagawid mo. No maipapanmat iti kiddaw ti amam, adi mo na ipaay, awan ti rumbang apagdanagam. Karbangam ti agkadkad no ammom asaan mo akabailan. Ngam ti pagsayaatan na, napalabasan day jaarim so aparikot, kat nasaya at itantilin na nganyo akas itinakunham. Sapay ko matag na nayo nanday ta pa nagtitinunusyo, kas may sa pamilya. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag.